Cewek dicas kagak dibalas-balas. Padahal dia lagi online. Gue jual juga nih HP. Kalau begini kan gue jadi merana. Gue tawarin si Nawi ah. Duh, kebelet kencing bener lagi. Kencing dulu ah. Wih, sini dah. Ngapa dong? Sini dulu apa? Ya bentar nih, gua benerin setting dulu bentar ya. Ngapa sih? Udah pas sini, duduk dulu. Sini. Ngapa sih? Nih, gua mau jual HP. HP apa nih? HP Xiaomi. Xiaomi istri? Wet dah. HP Xiaomi bego. Oh, Xiaomi. Emang apa lu mau jual? Lagian gue punya cewek kayak gak punya cewek. Gua chat kagak dibalas, tapi dia online. Lu ngebosenin kali. Udah, lu bayarin berapa kek tuh? Ini lu mau jual berapa? 1,5 dah. Buset, malemen lu. Gope dah, gope. Yah, jangan gope lah. Udah pokoknya lu sebut aja, yang penting jutaan. Setengah juta dah, setengah juta. Ya udah dah, deal. Nih. Tuh, berapa nih? Juta ya. Setengah juta nih ya. Setengah juta. Ya udah. Deal ya, gua balik dulu. Ya udah. Makasih ya. Ya. Lah, tar dulu dah. Tadi pertama dia nawar gope, gua nggak kasih. Terus dia bilang setengah juta, gua kasih. Lah, geblek juga gue ya.